Uhu! Tip top mo, ripengrang. Aya, ga·su man·sokide dakle. Uhu! View ga·suamo ripengrang dakle. Ya. Para light-ko ian niatbo na·simang view ki·sangchi mai rokom ga·suamo ga·sujamo na·simang comment ka·na gualnabe ripengrang. Dakemni kosakchini view tip top man·sosa dakle. Ian mo sara para light ong·a ian a·bri nikatea mo Bhutan a·briko. A few moments later. Changsate rimchaksoa angni gitalgipa video-na. Dakemni da·alo chinga mai Tama A·duchina re·angenga, Chokpot ramachi 7 bate minama, 7 sokna skangna ma·sijamo, da·osa re·angenga, adipara 7 badiana uchi chinga re·angenga Chokpotchiba. Dakemni da·ode ian chinga 12 mile junction-o sokaha. 12 mile junction-o re·bajok da·ode chinga ian 7 rama, mo Chokpot ramachina ong·na nangjok chinga da·ode. Na·simang niaibo, biapna ga·sumo ga·sujamo na·simangna thumbnail-o mesokataigenok, thumbnail-o na·simang niksoaigen mo, niksoaigenok na·simang niksogen. Dakemni da·ode chinga ian re·angjok. Na·simang joljol niaibo, biaprangde an·senggenma, an·sengjaoma na·simang skip ka·gija nipabo, skip ka·ode na·simang nikjaomo, skip ka·gija nikgen. Dakemni da·ode chinga joljol re·aigen ripeng, na·simang namnikode like aro share ka·na gualnabe. Na·simang 30K-ona tarake dakchakabo, 30K gapna bangjaengjok, na·simang dakchakan sisa anga da·o. Indita 29K subscriber-rangko man·aha. Ripengrang da·o 30K na·simang tarake dakchakbo ripengrang. Na·simang dakchakani kusa nangenga. 30 gapjokode aba alam lagi sika sungang kalgen mo ripengrang. Nigam na·simang joljol video-ko niaibo. Ramarangde namja, ramarangde Chokpot ramade skang ning·singajokon namjani mo dakemna. Ramarangde namai namja. Chinga cousins re·aigen. Da·ode bia GX Moto Vlog bia gari salenga, bini gariosa re·baenga mo. Nokko arati rimetenga bia hai nata. Unigimin aba bia saksan ong·anigimin. Ruame rubaijok, ian bia salenga da·ode bike. Ripengrang dakemna na·simang bini channel-ko dakchakna gualnabe. Biaba da·ode biade moto vlog-rang ka·engjok. Salanti ka·engakon bede video-an mo anga baten salanti ka·batenga. Da·ode bini video tariako na·simang nikna man·genok, dakemna ripengrang na·simang support ka·atbo, namnikode niangimin napangengna nibo mo. Ian view-rangde tip top ichi baka view-rangde ga·sue. Dibara ramasa namtalja, rongra dakako re·nanga. Ramarangde da·o sorok pitch on·animna chu·jok mo, chu·e galaha, sorok pitch-ko chu·pilaha. Da·ode sorok pitch on·ainok, ka·sinsin on·naba gnang. Tarakide man·chakjana gnang mo. O, rama namja, songaia dakle, asongba, bangan bangjaia. Ripenga. Dakemna na·simang nina skot ong·ode, re·baibo na·simangna ramarangko, mitam mitamko, ma·sina dakako mesokataigen mo ripenga. Ramarangde nikaigen, rama gipinde dongade dongja, ichokde. Ian tongtong re·bang sokaigen, mitango ichi sokna gita junction-o na·simangna mesokatgen ripengrang. Dakemna ripengrang ian ki·sangchi chibolara. Ia, sokbaengjok tongsa tongsa mo. Na·simang ramako tongsa tongsa mesokatenga. Rama napna nanga dongja ian main road tongtong. Saobarang nikpijagiparangde singatnaba gnang. Da·o ia dolongba kasotengaha. Dolong gital kasotengaha. Diba rikmankuja. Hari mankuja da·ode. Ian nibo. View-rangde tip top mo inoba. Ian bolni dolongko nikna man·kuenga ichibakde. Na·simang bano bari dongan dongjaenga nokmandike bolni dolongrangde. Inode bang·kuenga. Nibo. Ian. Nibo gital, ai, matchot namen gitalba. Ia chiba dal·a donga ino awi chinga, au narang re·basoa ino ia biapona. Dakemna ripenga. Kini nika mo, ne bako dolong dako re·nade kenade kena. Mainanoba bolni dolongnade kenpalaia mo. Alamlade. Aro ino bati gitcham dako parangba donga bano bade. Chokpot ramako mo na·simang nikengakonba ian rama obosta nongja nibo na·simangna da·o mesokatenga off-road salangenga chinga da·ode gari gitalo off-road re·angjok mo. Ian nibo ramade. Aro uchi mai rokom gen mikkangchi chinga da·o re·angroro ma·sigen. Bike-ta namjangen nokma mija chingri ong·ode namkalaachim da·ode. Mikkawanigimin agre batgen nokon ine chinga chanchia. Dakemna niaibo joljol ripengrang mo. Namnikode like ka·atbo like. Aro share ka·atbo ripengrang. Mikkangchi anga na·simangna ga·su ga·su batebna video tarina aro roramnarang man·a gita na·simang support ka·bo, na·simang support ka·na nangenga. Ia ga·su ga·suko na·simangna re·erang mesokatgen. Anga da·o tangka paisani video neng·nikani giminsa ong·katnaba man·jaenga. Na·simangna anga da·ode biap ga·su ga·su mesokatgnokchim. Tangka paisarang bang·ode mo. Tangka paisarangni bidingosa late ong·aijok. Ripengrang na·simang support ka·bo. Jemangan support ka·engachim na·simangko mitela, na·simang support ka·anina. Dake na·simang joljol niaibo video-ko. Na·simang comment ka·na gualnabe ripengrang, comment ka·atbo mo, video-ko namnikode like ka·atbo. Dake joljol na·simang niaibo ripengrang. Ni soka, Sangkni dolong sokna gita mijok ripengrang ian. Dolong, bolni dolong bo. Da·o bolni dolongko niktaijok ge·sa. Inoba chi dal·a donga ichi ka·machi. Dolong de gariko nibo salan kenamo. Bari baka. Gapma aro dolong dakle. Ian chiba wari dal·a dongamo, ian Sangkni wari ong·a ian. Tip top mancha mo video niatbo ripengrang. Wari dal·a donga dak kena wari. Chinga aujok mija ainun? Aujok. Oe. Kengen da daonan chi. Ye da an·ching dapjok airangde. Nega. An·ching dapjok. An·ching dapa ai mo kan jakon de. Tua chimba inuri tua. Tua chim. Ai unu tua. Ye dolong kaenga mo. Chiba dolong gita kaengjok ian kosakchiba. Tipota posti kosakchi nonggen chibokan. Chibi mising mising dapa de kini kena de. Chi dal·a mo an·ching chi de dakle. Chi dal·a nigimin. Kama chi bapa. Saobarangde mija bilsi mingsinganggipa rong. Tipota post-ko na·simang saobarangde re·bana sikenge da·oba, ian igita re·angbo, ian ramade mo igita joljol re·angbo nikaigen. Tipota. Oe, oe. Tipota post ichinba. Oe. Igita re·angna nanga. Joljol re·angbo sokaigen mo ichi manderang nore chingaibo, sepangade sepangaijok ini bang·ede joljol iaba. Bibal baljok an·seng achimba iaba. Tipota post ma? Ia, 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 ia bol bibal bajako sila chimrino ga·silina. Oh. Niwa dakle birang tip top. Oh, ia nama ga·sil bibal balkare timo. Sila chimba ia bibal. Oh, oh. Oh, milong ade. Ramarangde ka·sinaimo bolgrimra dak. Oe, ramarangde bolgrimra dake ka·sina ia bang·ide saldang hori nang. Da·ode anga sales ka·na mijok, anga angko video ka·na mijokna. Dakena ian. Dal·ba bini bike-ko gitalo, re·bataijok chinga bike gitalo. Number plate man·kujamo, mija mangsa. Dakena bia da·ode gari re·ska nokna. Ripengrang da·ode dakena da·ode. Salna skaenga. Hai. Bia, anga re·skaengjokmo ini gimin anga bina salna on·enga. Bia video ka·engjok. Dakena ian Chokpot rama mo ripengrang. Sokna sepangrango haida bia re·ska gimin anga. Dakena da·ode, joljol salgnok ripengrang. Biaba saksa neng·gen salna. Dorigimin salchakmaino. Oh. Nengai neng·di bia ripengrang ia bike-de, dakle. Off-road de·na ansade. Angni bike-de namkalaechim RR 310-de. Biara dakle kom·na nangaro, dakle neng·a. Are salong jaiona are neng·e nikchanga. Off-road de·enga ripengrang da·ode chinga ian janggi tangao. Roramnaba nangamo chingade, roramaba roramjok an·tangna kete. North, South, East, West, Garo Hills mamakode mo. Roramna kai roramjok chela chelachi. Dake ripengrang, na·simang chingni ride ka·arangko nina sikengnok, chelachi ride ka·arangko da·ode chinga, chelachi ride ka·naba anga tangka paisani bidingo man·kujaenga, tangka paisa dongjanigimin, ripengrang, inarki biak ma·srang chelachi roram hisap nokchim anga. Da·o tangkarang man·jokode anga na·simangna mesokatgen, rama biap ga·su ga·suchi re·angemina. Dakemina Baghmarachiba ride ka·na chanchichim tia. Baghmarachi ride ka·naba anga tangkarang bewale nanggen, angni bike-nade petrol-an bewal nanggen, aro hotel-rang banobarang Baghmarango chichimina. Walsa walchirang ge ulul banana chanchichim. Williamnagar ta ripengrang. Wilwile re·bana animina cha chanchienga. Dakemina mai rokom ong·gen mo tangkarang man·ode wilwil anggen, diba tangkarang man·jaode jamano song·ainok da·ode. Anga neba asole tangkaba man·naba baniko man·gen mo kamai dongosa man·aia tangkakode kamai gri man·a. Oh, nenga, da·o nengba nengba dakaijok. Adi tadi nombok taigenok, da·o noksok sok de, ai, ai. Noksok sok nombok taigenok. Rama namjamo, rama namja salai nenga dakba bike-de dakde. Ia view-rangde mo, ripengrang. Rama nogosa nokdinibo, ia chip nekra rasujok, ripengrang. Mikka wade agre batgenok, da·o mikka wajaon chibli dake donga ia. An·chingbo janggi tangaode, an·ching roramnaba nanga, an·tangni mikronaba mo, an·chingkoba nikna gita nanga, ripengrang na·simangbo rorambo, roramemina na·simangba, an·chingbo, na·simangni duknirangko gualatbo, ripengrang na·simangba, rorambo, biap ga·su ga·suachi, Chokpotchiba ga·sua bang·a, Baghmarachiba donga, ga·sua, aro Ampati re·angchiba re·angbo, Williamnagarchiba re·angbo, aro Mendijolchiba re·angbo, an·ching gimikchin biap an·ching donga, ia ripengrang roramni raibo na·simangba, roramna Somoi man·gipade rorambo an·sengabo, man·mitingon rorambo mo, basako roramkugen. Gina gede roramnaba ambinode roramna ra·taigen, ok, da·on man·mitingon roramna nanga. Angade indiba roramaigen ambinonan mo, man·a dipet an·tangni janggi tanga dipet roramaigen. Bike-kode galjawa, bike-kode ambinona maiba block ka·aigen aro bike-kode watgaljawa, da·ode watgaljawaha. Bosturang ambino camera, mic adapter-rang ra·na man·jokode anga nambate na·simangna quality nambate aganarangko knana nambate na·simangna tariona man·genok. Na·simangna view mesokatna am·enga, view. Tura Peak view-ko na·simangna mesokata, ia nibo mo ripengrang. Tip top man·sasa an·senga. Rorambabo na·simangba ripengrang, ichibakde checking mamungba dongja, sabarang license dongjaerang kenaba gnang mo, indiba Chokpot ramachi checking mamungde donga dongja, nibo view dakpile tip top man·sasa an·senga indakpile. Oh, neng·aba neng·engjok. Bike dikdik sama salbaon ma da·o. Kenba welengaha. Bao. Nokrekde, iano ong·gen, nokrekde. Ga·supile nika mo, ino nigamna tip top ong·pile nikjok nibo. A·bringo sile nikaha ripengrang ian. Dakemna ripengrang na·simang joljol niaibo, da·o sokjokon na·simangna mesokatainok mo. Rongrongenga, rongrongemna ka·sinsin re·enga neng·anigimin. Dakemna ramarangde diakarak re·na aijok da·ode bako re·gen mo. Sorok pitchan dongsrangjajok bisong galde galpilahajok gimikkon. Dakemna ripengrang na·simang chinga Shillongchiba re·angna chanchienga. Shillongchi re·angjokon na·simang biap ga·su ga·su niman·gnok mo, sabarangde nikkujaenggen. Anga dakgiparangna mesokatgen mo, nikgiminrang re·anganja. Nikgiminrangba saode nina sikaigen, na·simangna anga vlog tariatgen. Shillongchi re·angjokode da·ode chiring Nongjrongchiba re·angna chanchienga chinga. Nongjrong aro neba, Golatchok ge·sa ia chiring donggipa, bol silgipa chiring donggipachi re·angna am·enga chinga. Ikoba chanchia chinga. Aro Daokichiba mande re·anggen chinga. Ha? We, maiba inbachi re·angna am·enga we. Aro Daokichiba mande re·anggen. Changsatai skangode re·angjokchim indiba na·simangna name vlog ka·na man·ja. Aro skangode anga phone camera-chisa ka·anigimin mo name ka·na gita man·ja ripengrang, da·o re·angjokon na·simangna name ga·suemna tariatna man·gen. Mikkangrang wajaode. Mikkangode re·angjok. Mikkang wajokode sa re·angjawa. Daokichide mikkangode re·angjawa chinga, mikkang wajaosa re·anggen mo, mikkangode a·sole julum ong·a, na·simangba biap niaba silaba siljawa maiko nigen na·simang. Unigimin mikkang wajaode re·anggen, chinga mikkangode re·angjawa. Dakemna ripengrang, na·simang nina sikode chakchike sengsoaibojok, ia bilsian re·anggen da·o November ong·gen December, iani gisepo chinga re·angtelgen, na·simang niksona gita man·aigen, Shillongchi vlog ka·gnok. Baitaba salrang road kal·e dongemna ripengrang, Shillongchi dongkame vlog ka·bagen. Antisarangba jegitaba mo nigrikemna tangka paisarang man·ode. Unigimin ripengrang na·simang chakchike nipabo. Na·simang share ka·bo, like ka·bo, subscribe ka·bo, na·simang video-ko niari mitamde subscribe ka·ja mikkia, an·tangni jaksi amangna mo. Iko mo step atna umang mamung neng·aniba dongja. Una mangba mikkia ripengrang. Na·simang. Dakemna da·ode joljol niaibo ripengrang, tokom soktainaha. Ripengrang dakemna da·ode chinga sokna gita am·engaha. Chingni miksonge re·bagipaona. Bachi ong·kuja. Sokkujana, da·o aino ge·sa ong·kuena. Konaya mo ia mande. Video ka·jok mande. Da·o sokna am·engjok ian ripengrang, chinga off-road re·enga da·ode mo. Exhaust palnasa namaia, suk·aigen nokchi exhaust-ode. Exhaust paljok da·ode on-road roramnasa namaijok mo, on-road bike-osa. Da·ode ian sa sokna gita am·engaha, bang·en tel·jaha, ripengrang. Bagita. Oh, dam gita. Sokna am·engaha, ripengrang. Na·simangna chingni miksonge re·bagipa mesokatna. Da·o chinga re·bajok ian. Ian gita jakachi gita napna nanggena, che gita re·angnok. Ramade namja, neng·ade ong·aingjok, ripengrang, maiaken. Indiba chinga off-road roramaiaha, ripengrang. Rama cement tariachimna da·ode namjaha mo. Bnekjok rama dakle. Nibo ia ramarangko, ayo. Obostan dongjajok raman, niko off-road chala nange da·o. Oh, nibo, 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 nibo. Oh. Sorokan naptomjok dakle, rama namtomjajok ripengrang. Chinga sokbaengjok ian sorok namkala inode alamala. Woo, view tip top mo ripengrang nibo. Wow, woohoo. Check it out, guys. View check ka·bo ripengrang. Dakpile ga·samo view. Tip top ia a·briko na·simang nikgrurang aigen ia aibo ripengrang. Dakpile na·simang mesokatgenmo view ga·su ga·su dake mesokatna man·engjok. Ramade an·sengjokmo ka·jojole re·na skangjok, camera ka·na sikjaengjok, ripengrang. Ramade re·e namkalae nure kosakode ichi da·si a·dipile chakarangko re·baa namjakmo. Aiyo, nikatengane, bang·bajaenga ripengrang. One, two, three. Woo! Nikatenga, aiyo, nikatenga ripengrang. Ian sokna ne aja. Sokgen sokjok ian chinga da·ode, adamonan. Ian ripengrang mo. Nikaha da·ode, chinga an·seng an·seng biaprangko. Tip top. Bibal nengaha da·ode. Uhu. An·sere. Bang·e bibalkujan da·ode ia, nibo ia. Wow. Uhu. Tip top mo ripengrang. Aia, ga·su man·jok ide dakpile. View ga·samo ripengrang dakpile. Ia, gimikan nibo. Maina. Ia. Da·alside bang·e, da·ode bibalrang ong·kujaenga, chu·ongkujaenga bibala. Sokaha ripengrang, view mo, marokom niapo. Bang·e bibalkujaenga. Da·o jasarangni ja·manosa tip top ong·gen. Tip top mo ripengrang. An·seng, an·sengja. Tip top. Ga·su man·chajok dakpile biapde. An·senga. An·senga ia mo, an·senga de. Ripengrang dakemina biap an·seng dakpile na·simang nina sikgipa dongode, ba chong·motbo mo. Chel·ja bang·ede, ian nibo dakpile view ga·sua tip top ki·sangchini. Uhu. Nina gita re·babo na·simang chel·ja mo. Maina dakpile biap ga·su sepangrang donga na·simang nina gita re·babo. Ambini bibal balmanjokode ga·sujawaha. Dakpile nibo da·osa ga·sua tip top. Aro da·o bibal matchokkujako nina bate bibaljoko an·sebatgen. Ia ka·ma gimikan ai sina kingkingan mo sukma dakpile. Uhu. Ripeng dakemna saobarangde na·simang nina sikenok angni ia video tariani gimin na·simang saobarangde ia biapko nina sikenok mo, saobarangde re·banaba gnang. Angni videoko nike saobara re·bagiparangba donggen ma·sia. Saoba saobade re·bagen mo. Dakpile an·seng nibo da·o gitan re·baibo da·ode namaijokba. Rona sukaijok mo dakpile ga·suaijok. Tip top man·ja samaichinan gimikan nibo gipok rasa ian. Ba, chibana rama, salgirangchin rama tarianggipa gita dake nikna nang. Nibo dakpile ga·subi nikamo. Ba·rarang anato sili nika nokchim. Dakpile tip top man·jasa nang. Uhu, ari arti biap ga·su ga·su cha rora manggen. Na·simang ina bate ga·suko nina sikode. Chakchike nibo videoko angni upload ka·joko gimikko niaibo mo skip ka·gija nibo na·simang. Basako re·a, basako re·angja na·simang ma·sigen mo. Uhu. Ripengrang na·simang namnikode like aro share ka·na gualnabe, ripengrang na·simang subscribe ka·atbo. Angko dakchakatbo 30K-ona ta·rake, 40K-onaba ta·rake, 50K-onaba ta·rake dakchakatbo ripengrang. Da·ode chinga ian biap ka·sime re·bajok mo. Da·ode chinga ino ian nibo. Da·o agai rada 30K ong·atna am·engahana, dakemina biko 30K ong·atbo ta·rake. Ta·rake 30K ga·batbo celebrate ka·na gita am·engahana mo. Ta·rake ga·batbo, dakchakbo. Na·simang support-kosa nangenga mo. Da·ode. Na·simangni jak aro mobile. Ino ati biap ka·sarangchi chinga re·ange mesokgen, na·simang ina batako nikna man·gen mo, ripengrang. Subscribe ka·bo mo. Tip top mo. Wili wili mesote na·simangna Insta 360-o. Mai ingipa darichi re·nani aganenga. Ripengrang, Nosari Bhandari. Oh, Nosari Bhandari ingipa chinga da·o joljol napokanggen iakoba. Re·angpilengaha ripengrang, da·ode chinga ia biaponi. Niatbo mo, kosakoni view-ko na·simangna mesokenga, da·ode ian joljol se re·ainok. Kongsao alamala dottosa intakemna. Ian mo. Ia biapkode mo dakemna da·ode Nosari Bhandarichi. Dikdiksa napanggen, napangani joljol nokchi re·pilainok ja·mande. Mikkang next ride-rangode chinga joljol maibarangchi angnok. Ripengrang dakemna da·ode chinga ong·on angjok ka·machina. Da·o chi Nosari Bhandari sambao waterfalls donggipa, sorok sambao waterfalls donggipa chi re·angenga ripengrang. Dakemna na·simang namnikode like aro share ka·na gualnabe. Jemangan na·simang Instagram-ko follow ka·gija na·simang napang follow ka·atbo. Instagram-koba follow ka·atbo aro Facebook page-koba na·simang follow ka·atbo ini. Aro joljol na·simang niaibo mo ripengrang. Na·simang dakchakaniko nangenga ripengrang. Da·alni video-de. Oh, niangkuaibo aro da·o chinga na·simang waterfalls donggipa mesokatgen mo. Ripengrang. Da·alni video-de. Da·alni. Dakemna da·ode chinga ian maiba mai songanchim. Saralpara Lake-ona sokbaenga chinga da·ode. Ripengrang na·simang niangaibo ichipak na·simang mesoke dongdopemna. Saralpara Lake samo. Ai, aibo joljol. Ha? Mai songmo kai? Haida, mai songmo mai songmo. Saldong na. Saldong. Ian Saralpara Lake ong·a, niatbo ichipakko, kosakchiko. Mai Lake? Saralpara. Saralpara Lake. Ai, ian Bhutan a·briko nikatenga. Mai a·bri? Bhutan a·briko nikatenga, ian Saralpara ong·a. Neng·takbo ino. Ino neng·takbo ino. Neng·takbo. Ino. Ian Saralpara Lake-ko na·simangna da·o mesokatgen. Na·simang niaibo mo ripengrang. Ian ne Saralpara Lake ong·a ia. Tip top. An·seng an·seng na·simang comment ka·atbo ripengrang. Chi an·seng mo dakpile an·seng nika, ia chiko sile nika dakpile. Gasi nika chi jokako aiko. Da·ode ian nibo, na·simangna view mesokate ichipakniba. Ian dolong ichipakde. Ian Saralpara. Basako rona re·baanok inoba biap an·sengade rona mo dakpile. Na·simang gasi nikam nikja na·simang comment ka·atbo ian nibo dakpile. Tip top. Saralpara Lake mo ian. Saralpara Lake-ko ian niatbo na·simang view ki·sangchi mai rokom mo ga·sam ga·sijam na·simang comment ka·na gualnabe ripengrang. Dakemna ian kosakchini view tip top man·jasa dakpile. Ian mo Saralpara Lake ong·a ian a·bri nikatenga mo Bhutan a·briko. An·seng tip top nina gipade sorok sambaon mo sabarang nikkujaenggen ikoba. Iade sepangan sorokan ian chapchapan ong·a ian main road mo. Ian. Dakpile an·seng tip top bao. Oe. Tip top ian, mo chiri ga·su man·ja. Iarang auna sing·a inde. Mai right, light nia kana? Sara nga ian Nosari Bhandari de ong·ja, Nosari Bhandari mai ine minggen iko ma·sija. Jeba cha da·ode sokbahainona. Waterfalls nina. Ha? Waterfalls iniko nina gita am·enga. Mai ine agana sing·a. Haida, ian songde mo, song mai songan. Nosari Bhandari aio chi re·angkuna nanga, chinga. Ia bang·a. Ian mo mai waterfalls te. Ino neng·take cha da·o ino neng·take mna. Ino mo. Hai ne. Tourist-rangko nimina na·simangna bimangko aganata iano. Ripengrang dakemna da·ode chinga ian ong·o nangjok mo ichina. Ino nasan re·bae cha ino ni re·angpilainok ino waterfalls. Hai ian nikate na·simang ripengrang. Ga·su ga·su mo sepangchina da·o na·simang re·ange mesokatgen. Na·simang re·babo sorok sambao nikaigen ian waiting shed-ko nikgen. Inchi bakko niatbo mo sabande nikangjaenggen. Dakemna da·ode chinga ian ong·o nanggen joljol ripengrang niaibo mo. Ramade ian. Waterfalls ka·sama ka·sijama ari da·osa sambaona re·bae nikenga mo. Re·ban dongja inonade. Ia. O, chigrikade. Baikap. Hoho, da·osa first re·bae nikenga mo inonaba. Wow. Uhu. Itoma chigrika dakne. Ian mo. Uhu. Tip top. Ripeng dakemna ga·su mancha chide. Da·o bia aona minjokna ino. Chigrikgipa aona skemo dakne, chik ong·gen aona, dakne jojong aibo mo ripeng. Chi rongtala, aona minjok. Nanil doa. Ripeng dakemna da·alni video-de iano song·ainok, nisenggipa sakantiko mitela, na·simang namnikode like aro share ka·dako labemo. Da·alni video-de uano dontong·ainok, next video grong·ainaha. Na·simang ino tibia ka·sako niaskode, subscribe ka·e donbo gijemang gital ong·e niengamo. Dakemna da·alni video-de iano song·ainok, sakantinan. Bye bye. Take care. Bye bye, dakabo, bye bye. Bye bye. Da·alni video-de iasan ne. Janggipano nisuna gita man·aigenok. Dingtang dingtang biaprangko chinga mesokatna jotkon ka·gen. Na·simangni subscribe ka·e donbo, kantirong dakgipa giste batbo, unode na·simang gital gital chingni ramako nikna gita man·gen. Mo, bye bye, sakantina. Bye. De, de, de. Bye bye.